Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa qudwatina wa uswatina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyil mujtaba wal mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Sadatina al-habaib wa bimuqaddamihim Fadilatul Habib Ja'far bin Uthman Al-Jufri, mata'ana Allah bituli hayatih wa nafa'ana Allah bi'ulumih wa amdir alaina ghaitha karamatih wa adama Allah karamahu fiddin wa dunya wal akhirah, amin Allahumma amin. Hadir juga beliau yang mulia Habib Ali, Habib Anis, dan para habaib yang senantiasa Allah jaga, senantiasa Allah muliakan. Para alim, para bapak kiai, ibu-ibu nyai, masyayikh, segenap pengurus Nahdlatul Ulama dalam semua tingkatan jajaran berikut banom-banomnya yang kita ta'zimi, tokoh kita, bapak kita, kebanggaan warga masyarakat Kabupaten Blitar, beliau Bapak Dr. Andes Haji Rianto MM. Nek aku gak salah nyebut jenenge, Bupati Blitar bersama Forum Komunikasi Pimpinan Daerah yang berkesempatan hadir, Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan, seluruh tokoh-tokoh masyarakat Blitar yang kita banggakan, yang kita hormati, spesial sahabat-sahabat saya Ja'far Mania Community yang mudah-mudahan istiqomah bersolawat, berzikir, berdoa untuk mengamankan negeri Indonesia tercinta. Amin. Ibu bapak seluruh jamaah, kita wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena ditakdir menjadi makhluk yang bernama manusia. Ini yang hadir manusia semua bukan? Oh iya, manusia ini makhluk spesial, makhluk istimewa. Sebelum saya lanjut, kita ini asalnya nggak ada, sekarang ada, sebentar lagi nggak ada. Kita ada di dunia ini karena diadakan oleh Zat yang Maha Ada, yang sudah ada sebelum semuanya ada, dan sudah ada sebelum kata ada itu ada. Dia akan selalu ada meskipun semua yang ada sudah tidak ada. Bahkan dia tetap selalu ada meskipun kata ada sudah tidak ada. Bingung ya wes. Kula sampeyan ki asale gak ono. Saiki ono sedilu engkas gak ono. Semua lahir ke alam dunia ini melalui proses yang namanya bayi. Mohon maaf para jamaah, bayi dimanapun lahirnya, terlahir dari rahim siapapun, itu gayanya sama. Sedaya bayi niku gayane podo. Pertama, lahir wudo. Insyaallah ten Kanigoro dereng nate wonten bayi wedok lahir langsung nganggo BH. Wudo, gak bawa apa-apa. Ini merupakan satu simbol dan isyarah bahwa asline menungso kuwi ora duwe apa-apa. Sedaya kagungane Gusti Allah. Makanya zaman saiki lek ora duwe apa-apa, ora usah susah. Berarti zaman termasuk wong sing isih asli. Asli ora duwe apa. Yang kedua,
bayi lahir niku gayane mesti tangane gegem-gegem nyekel-nyekel. Ora ono bayi lahir tangane begal sampai ngaploki bidane ora. Gegem-gegem nyekel-nyekel ini juga merupakan satu simbol karakter dasar manusia. Kaya bayi ngono kuwi. Wonge karepe apa-apa arep dicekel, arep digegem. Senengane klumpuk-klumpuk. Bareng kolek wis mati, tangane udar, lepas, ucul. Mayit mesti tangane ucul, udar, begar. Ana mayit kok tangane gegem, mungkin mantan petinju. Yo najan mantan petinju, kolek wis mati, tangane mesti udar. Subhanallah, ini semua yang hadir meskipun sudah gerang-gerang kan sedoyo bekas bayi, mantan bayi, gitu kan? Ini buka semangat toh. Maka walaupun sudah dewasa, walaupun sudah jadi bupati, walaupun sudah jadi anggota DPR RI, bahkan walaupun sudah jadi kiai, karakter dasar bayi itu tetap terbawa. Makanya wong Jawa niku duwe istilah unik, gawan bayi, sulit dihilangkan. Gawan bayi niku angel ilange. Makanya nganti sakniki wong Kanigoro niku ya sek seneng nyekel-nyekel. Nyekel lingkungan, nyekel desa, nyekel kecamatan, nyekel wilayah, nyekel jabatan. Nek ra iso ya nyekel bokong. Pokoknya seneng nyekel-nyekel. Terus seneng kelumpuk-kelumpuk. Niki gawan bayi, mboten saged dipungkiri. Gawan bayi, menungso niku seneng nglumpuke duit, nglumpuke omah, nglumpuke tanah, nek ra duwe ya nglumpuke anak. Bareng wis mati, sedaya sing diklumpuke ucul, lepas. Ya Allah, leh nglumpuke niku suwine ra tahun-tahunan, gek polahe ra karuan, nganti raruh wayah, esuk awan sore wengi, riwariwi ngalor ngidul ngetan ngulon mobat mabit moncat mancit mosak masik morak marik nibotangi kalang kabut jungkir walik gulung koming. Entek-entekane mung ngarep diculke. Akhire nggih sedaya lepas. Mangkane lek dipikir yo guyoke wong. Lek nglumpuke suwi era polahe ra karuan, akhire ming trimo diculke. Mulane Kanjeng Nabi ngendika, sing seneng nglumpuk-nglumpuk donya kuwi wong sing ora pati waras. Wa yajma'ul mal man la aqlalah. Sing seneng nglumpuk-nglumpuk donya kuwi wong sing ora pati waras. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, terus nyapa kula sampean kok diuripke nyang donya niki? Jamaah rahimakumullah, sesungguhnya kita di dunia ini nggak selamanya, cuman sebentar kok. Wong Dawa yang duwe dalil urip nyang donya ku ora suwe bebasan men koyok mampir, cuma sebentar. Kita akan dipindah oleh Allah. Allah menciptakan alam ini bukan cuma alam dunia saja, banyak sekali alam ciptaan Allah dan semua diciptakan untuk manusia. Jadi zaman kusuk dipindah-pindah alam, ben rondo pengalaman. Masa urip kok mutet no Kanigoro tok. Ada namanya alam rahim, semuanya udah pernah ke sana. Sekarang berada di alam dunia. Nanti ada lagi namanya alam barzakh atau alam kubur. Nanti pireng nggih? Nggih. Masa sampean mboten pengen dolen-dolen merono? Nggih. Kok nek wis wayahe tekan kono. Lah terus ning donya niki dikengkeni apa? Jamaah rahimakumullah,
ternyata kita hidup di dunia ini cuma diperintah Allah untuk berlomba. Itu lomba goes Pak Bupati. Dikengken lomba api-apian amal. Diperintah lomba api-apian prestasi. Api-apian damel ceritane urip. Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah. Nek mumune Allah kaya wong sambat kok kaya utang. Dialah Allah yang menciptakan mati dan hidup. Tujuannya apa? Untuk menguji kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amalnya? Jadi ternyata kita dihidupkan di dunia ini untuk api-apian amal, api-apian prestasi, api-apian gawe cerita urip. Pancene wong urip niku judule cuma cerita. Tak percaya tak buktekke. Wong kuwi nek isih melarat, seneng karo barang. Wenenge rap karo barang, nek isih melarat. Makanya pun rodok sugih, wis gak seneng barang, ganti seneng duit. Nek tasih melarat, seneng barang. Mulane tingali, wong melarat niku mari nggawa barang, nggawa arit, nggawa linggis, nggawa tas kresek, nggawa karung, nggawa gledekan. Engko nek pun sugih, mboten seneng barang, ganti seneng duit. Bapak Ibu, jenengan nate to nderek rombongan ziarah Wali Songo napa Wali Jawa Timur nate nggih? Caman titeni sing nderek-nderek ziarah niku. Gayane wong sugih kalih wong melarat beda. Nek wong melarat iki senengane nggawa barang, nggawa tremos, nggawa rantang, nggawa sego bungkusan, telo godhog, pisang goreng, brotong-brotong botot nggawa barang. Nek wong rondo sugih mboten seneng, cukup nggawa duwe. Nek pengen tuku ngono ae. Lah nek nyembah ngapunten nggih, lha tempat enten rombongan-rombongan ngoten nika, kok ana wong senengane ngusung-usung barang, kuwi tandane wong heeh. Sing kekel kae pengalaman gitu. Mangkele yang pun rontok sugih mboten seneng kalih barang, ganti seneng duit. Mangkele tambah sugih melih pun mboten seneng duit. Seneng kartu sing makili duit. Cek giro ATM ngono kuwi. Nek wis sugih niku males nggawa duit, montol-montol, abot-aboti ngrepoti, cukup ATM. Lah nek butuh duit piye? Yo gampang. ATM kuwi dudulke mesine dul ngono berobol-berobol metu duit. Ya tunggale ATM-e bapak-bapak. Alat kusuk manual. Iki kapan didudulke dul ya? Berobol-berobol metu sakmene kae iki lak hasil dudulan ATM kabeh. Ora repot. Tak baleni. Nek tasih melarat seneng barang. Mangke rondo sugih mboten seneng barang, ganti seneng duit. Tambah sugih melih pun mboten seneng duit, ganti seneng kartu sing makili duit. Tambah sugih melih wis ora seneng apa-apa, karek seneng cerita. Kae tanahku, kae pendopo kae yo tinggalanku. Pendopone kantor bupati ora nang Karigoro, pindah nyang Kanigoro kae yo tinggalanku. Karek cerita. Kae perjuanganku, kae rintisanku, kae pabrikku, kae perusahaanku, karek seneng cerita. Nah, bar kuwi terus mati. Lah nyanti paraene ora mati. Mati, nek wis mati karek dadi cerita.
sak hebat-hebate wong kuwi nek wis mati ya karek dadi sak jaduke wong. Kuwi nek wis mati ya karek dadi sapa menurut sampeyan wong sing paling hebat? Nek wis mati ya karek dadi cerita. Allahumma sholli ala Muhammad. Penceramah isa hebat-hebate nek wis mati ya karek dadi biyen ana penceramah dijuluki dai sejuta umat almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ. Saiki ya karek dadi cerita. Mulane wong urip iki judule cerita. Presiden pertama Republik Indonesia niki sinten? Bung Karno. Hebat. Kianteng teng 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 saking gantenge. Pak Bupati niki lha ampun ganteng kok. Bandeng Bung Karno ngene. Saking bagusnya Bung Karno. Ngantos kathah yang istri sing kepencut kali Bung Karno, kesengsem kali Bung Karno. Ora mung wong Indonesia tok. Wong Londo, wong Jepang, wong India, wong Amerika. Do kesengsem saking bagusnya Bung Karno niku. Sekti ahli riyadhah, ahli tirakat, sampai petilasane lho, sampai saiki sik angker, sik wingit. Makanya no pendopo kabupaten kono anggur malam Jumat legi ya. Bupatine saya wedi. Jasanya besar untuk negeri ini. Yang memproklamirkan kemerdekaan Indonesia, Bung Karno. Hebat, gagah, ganteng, sakti, ahli strategi, pinter politik. Jasanya besar untuk Indonesia. Saat ini ya karek dadi cerita. Terus presiden kedua sinten? Pak Soeharto. Hebat, orang kuat. Lah nek gak kuat ya ora iso dadi presiden nanti 32 tahun iki lho. Yang ganteng Pak Harto, senyumnya menawan. Terkenal kan dia Soeharto mesem. Kabeh wong lu seneng karo esemane. Senyumnya menawan. Ganteng Pak Harto niku, gagah, pangkate dhuwur, sugih, nang medeni wong. Lho zaman semono sapa sing ora wedi karo Pak Soeharto? Saiki ya karek dadi cerita. Malah akhir-akhir iki Pak Harto sering nakokke kabare sampean. Truk-truk kuwi akeh ngono. Dadak ambek mesem piye kabare Le? Enak zamanku to. Wong urip judule cerita. Wonten melih presiden sing paling aneh sak jagat, ora ana tunggale. Alim, alama, diakui dunia internasional. Hebat. Banyak yang mengakui kewaliannya. Cerdas, cerdik, saking cerdase ngantek sering wong sak Indonesia gak ngerti karepe. Lho menterine ora paham kok. Sinten? Gus Dur, Allahu yarham. Memang Gus Dur itu punya wasbah fikriyah, lompatan pemikiran. Gus Dur itu mampu mikir 15 tahun ke depan, 20 tahun ke depan ini jurusing ini. Politiknya Gus Dur ini apa? Ditangleti. Gus, yang dipakai politik Gus Dur itu apa? Ternyata sederhana. Kitab sing namine Lataiful Isyarat. Ora ngira ngerti ora tau mondok. Kitabe ku tipis. Iku politike Gus Dur nganggo kitab Lataiful Isyarat. Kitabe tipis iso merajai dunia internasional. Cerdas mulane masalah ora ono sing ora beres kena Gus Dur. Gimana ini Gus? Ada kasus kayak gini. Ah, gitu aja kok repot. Gus Dur ditakon, ini kenapa Jogja kok sampai terjadi gempa? Saya tahu. Kenapa Gus? Ya Nyai Roro Kidul dipaksa suruh pakai jilbab. Gus Dur dilawan.
karek dadi ngapunten. Nabi niku jumlahe kathah Bapak Ibu. Selawe niku lak sing wajib kita ketahui. Nah aslinya jumlah Nabi itu 124.000 Nabi. Sedaya sakniki nggih karek dadi cerita. Al-Qur'an sing sakmono kandele. Lha kok kandel? Mbok cekel tok ora tau mbok waca. Makane roh ukurane kandele. Sapa ngomong padha? Karepku ya ngono. Al-Qur'an sing sakmono kandele. Bahas salat niku mboten kathah. Bahas zakat niku mboten kathah. Bahas poso cuma pirang ayat. Bahas haji cuma pirang ayat. Al-Qur'an niku isine sing kathah nggih cerita. 2/3 isi Al-Qur'an itu adalah sejarah. Cerita. Enggakne Bupati Blitar sing hebat kondang kaloko sampai tekan Texas Amerika Serikat mamerno kesenian khas Blitar. Niki soben nek wis sapa ngomong mati. Sedo wong kabeh yo. Dadine yo karek cerita lah Anwar Zahid ki. Habib iki yo malah ketoke luwih dhisik. Lho, nek gak luwih dhisik kula lagi iso gandul. Wong kula rencanane arep gandul. Teganduli kan kudu budang sik. Ayo ngomong salah no tak antemi ya. Ya Allah. Mulane so kula sampean ten akhirat niku dikengken setoran cerita. Nah, ayo sing disetorke lho kudu cerita sing apik. Aja nganti setor cerita elek. Nek iso ya cerita ya pantes diceritake. Aja nganti dadi wong kok gak pantes diceritake. Lah ana to wong sing pantes diceritake. Le ra kaya mbahmu, wong kok apike kaya ngono. Ahli berjuang mbahmu. Sing babati agama no daerah kene iki ya mbahmu. Angger bengi ya wiridan bar salat ngono ku ndonga istighfar ngantek ngenteni subuh jamaah nang masjid. Wong aja udan kaya apa ya budal salat jamaah payungan awake loro-loro ya panggah jamaah mbahmu biyen. Mulane wong sak desa ya seneng kabeh karo mbahmu. Nak pantes ngono diceritake. Biyen iki ora ana komunitas jamaah sholawat. Ana Habib teko Malang jenenge Ja'far bin Utsman. Masya Allah, wonge wis ganteng ora usah bendol. Wis bagus, alim. Yo wibawane gede. Bocah Blitar iki biyen yo bedugal kabeh. Tukang tawuran, tukang bareng dijak sholawatan karo Habib sing ganteng iki. Suweneng ketoke. Saiki alhamdulillah aman terkendali. Bocah malih dadi khusuk-khusuk. Biyen cekelane botol ciu, saiki cekelane tasbih kabeh. Soale Habibe cekelane yo HP. Ambek tasbih. Yo beda nek HP-ne Habib isine Habib udah sampai mana ditunggu jamaah ngono. Nek HP-mu apa isine? Habib mohon doanya berkahnya Habib ngono. Istri saya mau melahirkan gak metu-metu. Wong gak pantes diceritani. Ojo sampai uangnya gak pantes diceritani. Nah, ora usah bahas bapakmu nak. Marake dosa. Aku lek krungu ceritane bapakmu langsung mencret ke tengah. Ono wong saking eleke kelakuan sampai gak pantes diceritakne. Bahkan ceritane lho ngelarake wong.
Nah, aku yo kepengen biyen iki ana penceramah jenenge Anwar Zahid. Kapan wong kuwi sing teko ning jamaah wis ra karuan akeh. Wong iki ora patek ganteng. Nek karo Habib Ja'far ya adoh. Tapi yo luwih laris. Dadi Masya Allah berkah Habib Ja'far. Alhamdulillah malam ini Blitar luar biasa. Demi Allah kalau masyarakat Indonesia mau seperti yang kita lakukan malam hari ini, Indonesia ini diberi aman damai oleh Allah SWT. Bentengi musibah, tumbale bencana, wis ajane wis disudono karo Gusti Allah. Wa ma kana Allah liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adzibuhum wa hum yastaghfirun. Iki rak tumbal teko bencana, tumbal teko musibah. Sekali-kali Allah tidak akan menimpakan azab, bencana, musibah, malapetaka kepada masyarakat selama engkau Muhammad berada di tengah-tengah masyarakat itu. Kanjeng Nabi secara zahiriyah sudah wafat. Bagaimana agar Rasulullah selalu berada di tengah-tengah masyarakat? Sing ngokeh lek sholawat. Sampeyan nek sholawat iki Kanjeng Nabi rawuh. Sampeyan maca sholawat ya Nabi salam alaika. Wahai Nabi, keselamatan, kesejahteraan selalu untukmu. Untukmu berarti Rasulullah hadir. Beda dengan untuknya. Kalau untuknya dia jauh di sana. Untukmu salam alaika ya Rasulullah. Makanya sampeyan lek sholawatan dikongkon sing takdim. Di awal beliau sudah berpesan yang khusyuk, yang ikhlas, yang takdim. Alhamdulillah beliau telaten. Biar sing nggo genteron. Dibiarkan sama beliau, kenapa? Soalnya ya itu dimong alon-alon. Dulu ngapa kok tulisannya GMC Kaudi. Sampai Habib kesapluk banget. Beliau telaten, dibiarkan dulu. Kalau awal-awal itu dilarang, tak gelem sholawatan kok. Gak apa-apa, jarke sik. Sampai Kapolres bingung. Sampai dibatasi JMC gak boleh tiap malam. Aku ngerti, mbok pikir orang ngerti ngono. Kapolres yo boloku. Yo soalnya apa? Yo soalnya dapuramu sik urung genah. Ini saiki mau bikin tiap malam monggo wis tertib, khidmah api. Jasane beliau. Enggak, kan saya sebentar saja. Lah terus dibimbing kaya ngeten iki. Yang kedua, wa ma kana Allahu mu'adzibuhum wa hum yastaghfirun. Sekali-kali Allah tidak akan menimpakan azab kepada umat sepanjang umat itu mau beristighfar. Ayo ngrumangsani eleke dhewe, wis ora usah nyalah-nyalahke wong liya apa maneh elek-elek wong liya. Nyun pangapunten. Nabi Adam diterima tobaté, ya mergo rumangsa salah, ngrumangsani eleke dhewe. Nabi Yunus diselamatkan, pokoknya kabeh ngono. Nah kita kan enggak. Kita itu punya karakter yang cenderung nyalah-nyalahke wong, gak gelem nyalahke awake. Hati-hati akhir-akhir ini terlebih di media sosial banyak yang suka menghujat, mencaci maki, mengenyek, mengelok-ngelokkan. Masya Allah, terlebih ngapunten sing diloke kiai, ulama, habaib, demi Allah kualat dunia akhirat sampai. Ini saya serukan seluruh Indonesia, di mana-mana saya sampaikan. Soalnya ini lagi marah. Misalnya sampean kok gak sepakat karo kiai, ulama, habaib dalam beberapa pendapat, misalnya kok gak sepakat, boleh, namanya demokrasi. Tapi tolong jangan pernah ngilokke apa
apa maneh elek-elek, menghujat, mencaci maki. Level kita itu jauh di bawah beliau-beliau. Para alim, para kiai, para habaib itu dekat dengan Allah. Aktivitas hidupnya itu dalam rangka takorup datang Gusti Allah. Kalau malam jungkung ibadah, nangis-nangis, istighfar dongo nang Allah. Lah sampean nek bengi nyapa? Andaikan duwe salah, ya lumrah, namanya manusia, lumrah. Tapi beliau-beliau itu kan ngerti carane nebus kesalahannya, ruh dalane tobat, gampang. Nek kula sampean nih, aduh. Makanya kalau saya menggambarkan begini, kan kesalahan kecil yang dilakukan oleh orang besar itu kelihatan besar. Walaupun kesalahannya kecil, tapi karena yang melakukan orang besar kelihatan besar. Hal kecil yang ada pada orang besar yang menjadi besar. Halo? Mbok terima raine bonyok. Tapi mergo ono kaitane dengan tokoh-tokoh besar, viral sa Indonesia geger perkara rai bonyok. Coba sing bonyok kuwi raimu. Ya ora ono wong ngreken. Lah kaya saiki ya Pak Kapolri dikritisi gini. Lah karena itu menyangkut Pak Kapolri, rame. Padahal Pak Kapolri gak ro apa-apa. Kowe ora usah melu-melu urusan ngono kuwi tangkemi kowe. Wong alim, habib, kiai niku misale kok nglakoni duwe kesalahan cilik, ya lumrah wong menungso. Tapi ngilanginnya gampang, karena beliau itu ibarat kain, anyar, putih, bersih. Andaikan kena noda sedikit aja, ya jelas cetak. Cetak itu ketara. Mergo kainnya anyar, dia putih bersih. Ada kotorannya sedikit aja, ketok. Tapi yang bersih kan gampang. Diguyang banyak bersih. Orang maju. Nek sampean ngapunten. Mbok kotor kaya ngopo? Biasa, soalnya sampean kan gombal amo. Mbok kotor ngati-ngeti mal, kecemplung peceren, jibrat letong. Ya biasa wong dina-dinane ya wis ngono kuwi. Lah ilang-ilangane repot, mbok ucek, mbok kopyo, mbok idek-idek, mbok kei apa kuwi jenenge deterjen macam-macam pembersih, ya panggah ngetimal ngono kuwi. Pramila saestu kula nyuwun nggih para gombal-gombal lamo ingkang minulya. Ayo ngrumangsani awak dhewe iki gombal lamo. Aja mani macam-macam karo sing putih bersih kae lho. Beliau kados Habib Ja'far ngeten iki, cara banyune wening. Banyune bening, jernih. Wis disuling, wis disaring bersih. Kok ana regete sithik ae. Cetok, ketok. Umpama ya misuh pisan ngene. Umpama beb kok nek dipraktekne. Kok umpama misuh separo ora usah akeh-akeh. Cuk ngono tok. Contoh. Alah wong Malang ae kok. Ora usah guyang-guyu tak anteme pisan. Misuh separo nae. Geger wis sak Blitar sak Malang. Wah pimpinane JMC misuh. Padahal nek ilmu ngono, lah nek kowe yang mbok bendina lek misuh ya nganti tikel. Tiada hari tanpa misuh, tiada jam tanpa misuh. Mbok kowe tiap jam misuh ya ora masalah. Maksudnya orang masalah ini orang kok gegerno wong akeh penggaweanmu ngono kuwi. Paham? Gombal lamo. Sapa ngomong lagi mau kiai ini kok misuhmu sapa? Contoh, Bro. Ini gak dicontoni ora jelas tuh. Wes kok neh.
Jadi ibarat air itu putih jernih bening ono regete sidik mawon ketok. Tapi ngersi ini kan gampang toh, regete dicutik nganggo sendok srit bersih jernih. Lah samane mbok kotor reget kaya apa ora ketara wong samane sapiteng. Lu ngono kok wani mencaci maki para ulama, ngilok-ngilokke para habaib, mesti kualat ya. Terlebih habaib, dzurriyyahnya Rasulullah, darah dagingnya Rasulullah. Potonganmu ini ora bakal iso mlebu swarga nek gak lewat Mbah Bae Habib Ja'far. Kalau nggak lewat kakek beliau ini, ora bakal iso ketemu Gusti Allah. Ora bakal iso mlebu swarga nek gak entuk legitimasine teko Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arep macam-macam kowe. Pangkatmu apa kowe? Wis Pak Bupati nyungkem nggone Habib hormat. Lha kowe wakil RT ndegek-ndegek. Nganyelke kok wong saiki. Mulane kula iya kula sampean dibimbing iki ben dadi wong sing ya pinter ya bener ya pinter. Lha niki wis isyarah Gusti Allah niku nek mulangi menungso metodene wonten kalih. Allah mengajar manusia, mendidik manusia agar menjadi mulia. Halo. Itu pakai dua metode. Metode pertama apa yang disebut dengan allama bil qalam. Metode kedua namanya allamal insana malam ya'lam. Taurul. Cara pertama Allah mengajar manusia pakai metode ini, allama bil qalam, mengajar pakai pulpen. Yang disebut pulpen, tapi yang dimaksud adalah hasil dari pulpen. Apa hasil dari pulpen? Tulisan. Tulisan siapa? Ya tulisan Allah. Apa tulisan Allah itu? Ya ayat-ayat Allah. Ada berapa ayat-ayat Allah? Ada dua jenis. Ada ayat kitabiah, namanya Al-Quran. Ada ayat kauniyah, namanya alam semesta. Alam semesta ini adalah tulisan Allah. Jadi mohon maaf, pertama Allah mengajar manusia lewat pulpen, pakai lantaran pulpen. Nek bahasane Pak Bupati, teaching by using pen. Padha ora ngerti nih. Dari pengajaran pakai pulpen ini lahirlah orang-orang pinter, atau biasa disebut ilmuwan, biasa disebut kaum cerdik pandai, kaum intelektual. Malah ana sing ngarani cendekiawan. Nek kula kurang pas soalnya cendekiawan terlalu umum. Rata-rata wong lanang ki cendekiawan, cendeke nek awan bumine molor dawa. Iya cendekiawan. Dari allama bil qalam lahirlah orang-orang pinter. Nah, cara kedua pakai metode allamal insana malam ya'lam. Allah mengajar dengan cara yang tidak rasional, gak logis, gak bisa dinalar. Dari metode ini muncullah orang-orang benar. Kenapa di awal saya sampaikan manusia itu harus pinter, harus benar, harus benar, harus pinter? Ya, karena antara allama bil qalam dengan allamal insana malam ya'lam ini nggak boleh dipisah. Sehingga Allah lek dawuh tanpa pakai huruf ataf. Gak ngerti model ini ya. Nek bahasa Indonesia nih nggak pakai kata sambung, tapi langsung dawuhe lah gak gini toh, gak allama bil qalam wa allamal insana malam ya'lam. Betul. Yoga allama bil qalam summa allamal insana malam ya'lam. Betul. Tapi langsung Iqra wa rabbukal akram alladzi allama bil qalam allamal insana malam ya'lam. Iki maknane
wong ya kudu pinter, ya kudu bener, ya kudu bener, ya kudu pinter. Tasih eling dalil sing sering kula sampaikke. Lali. Ayo dikirake bareng-bareng muga-muga barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa kullu pinterin beneran. Walaisa kullu benerin pinteran. Ora kabeh wong pinter iku bener. Lan ora kabeh wong bener iku pinter. Wis samono ae bingung suwek waktune. Ana wong pinter ning ora bener, ana wong bener ning ora pinter. Nek iso dadi wong kuwi ya kudu pinter, ya kudu bener, ya kudu bener, ya kudu. Tapi padha-padha timbang dadi wong pinter sing ora bener, luwih becik dadi wong bener najan ora pinter. Soale minterke wong bener kuwi luwih gampang tinimbang benerke wong pinter. Mergo wong pinter ki rata-rata duwe mazhab dhewe namine mazhab al-Ghazaliyah. Ora kabeh wong pinter kuwi bener, wong pinter sing ora bener wonten mboten? Semangat dong, ora kabeh wong bener kuwi pinter, wong bener sing ora pinter wonten mboten? Oh, aja ngomong kata ngono aja, pokoke ning ngono ae. Lho, nek iso ya pinter ya bener, ya bener ya pinter. Tapi umpama pinter ora bener, bener ora pinter, mending bener najan ora pinter. Timbang pinter ora bener. Soalnya ngomong nek bener najan ora pinter, ada harapan untuk pinter. Soalnya bener ke wong pinter, gampang. Dasare wonge wis bener, kari pinter ke. Lah wong nek bener niku dipinterke manut. Jadi ada harapan untuk pinter. Ning bener ke wong pinter, angel. Mergo rata-rata wong pinter ki rumangsa wis pinter, mau dibenerke. Mau arep dibenerke ndekne rumangsa luwih pinter sembang sing benerke. Saya gak dunung. Wong bener kok ora pinter niku nganyelke. Wong kene lek ngarani nganyelke nggih. Bener ora pinter, gregetke. Ngerti gregetke? Ya Allah nek Bojonegoro ngarani nyebelen. Nyebelen sampean, nyebelin. Nek wong kene lak nganyelke to? Ya Allah ra semangat to. Wong bener kok ora pinter niku nganyelke. Nek wong Bojonegoro ngarani nyebelin banget. Bener tapi ora mutite kok apik-apik. Kondi Mas, kongguri. Arep nyanti Mas, arep mengarep. Bener napa salah nih? Bener tapi nganyelke. Omahmu ngendi Mas? Indonesia. Lah bener to nih. Omahmu ngendi? Ora tak gowo. Ya bener tapi nganyelke. Ya ngono kuwi semarake lambemu ditapuk uang yang ngono. Pokoke wong bener nek ora pinter kuwi nganyelke. Hoi. Catoke ilang ya alhamdulillah. Bahkan sepeda motor hilang ya alhamdulillah. Koncone yo kaget. Lho sepeda motormu hilang alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Wong biasane ya opo-opo tak tumpaki ora hilang kok. Niki ilange kok pas ora tak tumpaki. Alhamdulillah lho kok umpama ilange pas tak tumpaki. Aku ora katut ilang. Enggak nganyel kene. Berarti kehilangan katok ya alhamdulillah katokku hilang. Ilange kok pas ora tak nggo. Lah kok umpama katokku hilang pas tak nggo aku ora katut ilang. Ya bener kok kuwi. Bener tapi nganyelke. Ya bener tapi gobloke ra betahi. Iku wong bener sing ora pinter. Untuk zaman kira pinter tenan nyatane. Wong bener sing ora pinter kuwi nganyelke. Lah nek wong pinter sing ora bener mesti kebli ngertur ngentekke bekakas. Ngapunten. Sing ngentekke bekakase Indonesia kuwi ora wong goblok-goblok ngene iki. Oh pinter. Kowe nek pinter lungguh murano kono kok. Ngapunten. Leh, tapi tak belani iki asline. Sing ngentekke bekakase Indonesia niku mboten wong bodho-bodho. Ora. Sing ngentekke bekakase Indonesia ki wong pinter-pinter sing ora bener.
Makanya saya berani bersumpah Pak Bupati, demi Allah Habib, yang merusak hutan itu bukan orang hutan. Demi Allah, gak pinter ya gak jadi kiai lambemu. Jadi kok pinter gitu. Gak pinter ya gak laris kok ya. Demi Allah, sing ngerusak alas kuwi dudu kethek. Dudu kethek. Sing ngerusak alas sih wong-wong sing pinter ilmune alas tapi kelakuane luwih rusak tinimbang. Weh muni kethek aja madhep aku. Gasak-gasak. Masuk Meko. Makanya siapa yang bisa menjamin kalau orang pinter itu mesti benar? Nggak ada jaminan. Apa dikira kalau orang pinter mesti benar? Enggak. Jangankan yang biasa disebut ilmu umum, mohon maaf. Yang orang bilang ilmu agama saja loh. Ono santri manggone nang pondok. Lawe sapi toh? Napi santri manggone nang pondok. Wayang ujian. Ujian Quran hadis nilai ini songo. Ujian fikih untuk nilai songo. Ujian akidah akhlak untuk nilai songo. Ujian tauhid untuk nilai songo. Quran tafsir hadis untuk nilai songo. Balaghah mantek nahwu sorof ya untuk nilai songo. Tapi sholat subuh ya jam songo. Sholli fardhu subhi rakaataini musabbil qiblati karinan lillahi ta'ala. Lho sing dadeke entuk nilai songo kan uteke. Kuwi kulino ketoke. Delok kekele. Ngapunten. Sing garake entuk nilai songo kan uteke. Itu produk dari Allama bil Qalam. Tapi kesadaran untuk menjalankan ilmunya itu wilayah allamal insana malam ya'lam. Rumahna toh? Belum tentu loh ya. Wong sing bengok-bengok ceramah, mari para jamaah agar kita mendapat kedudukan yang mulia di sisi Allah, istiqomah tiap malam, qiyamul lail, salat tahajud. Ngono ku ning dhewe salat tahajud kurang karuan. Kowe guyu kok kaya setuju ngono kok. Kaya sing ngomong lho. Penyakite penceramah yang wegah nglakoni. Leh. Tak baleni. Rumokke to. Belum tentu sing kulino bengok-bengok. Mari setiap sholat fardu kita berjamaah karena dapat rahmat barokah ridho Allah, pahalanya 27 derajat. Terus ndekne dhewe anggere wae sholat fardu jamaah terus. Gue ora ngingeti aku perkara ngingeti sing melangkah-melangkah iku model pencolotan ngarepe kiai iki model apa. Wong-wong ora kon seneng aku perkara nyawang kuwi je. Aku paling anyel ngene. Ya zaman mau lagi ngerti cah kuwi to. Lah iya. Tahu enggak sih aku tuh paling enggak suka kalau dicuekin. Allahumma sholli ala Muhammad. Sibuk. Ya no mudun kok tenang aku ceramah. Ribut ya perkara kuwi kok. Lah aku ora digatekke kok. Nyuwun waktu sebentar, kula habis ini mohon izin dulu. Maaf Habib, sebenarnya saya pengen untuk barokah sholawat, pengen untuk barokah zikir, dongo untuk barokah Habib. Tapi ya gimana lagi karena yang di sana juga lagi nunggu aku. Belum tentu. Wong sing mari sholat berjamaah, terus dhewe nek sholat jamaah terus. Belum tentu. Orang yang suka teriak-teriak anti korupsi, itu dia sendiri nggak korupsi. Loh,
Maaf Pak Bupati, saya ngomong Fred niku lho. Ingon-ingonin jenengan piyambak niku. Ya kadang-kadang, mohon maaf ya kadang-kadang loh ini enggak semuanya. Ya teriak kenceng anti korupsi. Nah karena itu ngomongnya urung cetok. Isek cedal, isek pelak, isek pelu. Urung untuk jabatan, urung untuk posisi, urung untuk kedudukan, urung iso muni R, isek pelu. Begitu untuk posisi, untuk kedudukan, terus cetok oleh ngomong R jelas. Asalnya anti korupsi. Jadi malah jadi antri korupsi. DPR melok tepuk tangan. Ya muga-muga ora kaya Kota Malang izin Habib. Mosok 45 kok sing ora mek papat. 41 bablas. Lah papat kok enggak katut. Ora menyang wayahe rapat. Dadi ora melu tanda tangan. Lha kok apa mau menyang? Entek resik. Akhirnya DPR karek Habib tok. Mewakili 45 anggota. Ya Allah. Wes Bupati muga-muga selamat. Lantai kota wes. Kota Malang Batu. Kota wes Tulungagung ya. Wes. Jadi Bupati juga. Ya, ngene ae tak telateni wis remes. Ngapunten nggih. Nek allama bil qalam niku wilayah otak. Tapi nek allamal insana ma lam ya'lam itu konteksnya spiritual. Kayak mantuk-mantuk konteks iki krungumu softtek ngono. Susah. Ngomong yang ra jelas itu susah. Makanya ngapunten nggih. Kiai-kiai sepuh, habaib sepuh. Mboten enten sing gadah titel akademis gelar sing renteng-renteng. Mboten enten. Tapi Ja'far iki titele opo? Tapi kok mampu seolah menghipnotis jamaah sakmene akeh. Menumpuk sakmene kaya ora kok perkara sing duwe titel DRS karo MM kuwi. Yo perkara sing sebelah niki karo kae. Mulane pinter bupatine mepet. Mepet nggone kiai. Lah ngene iki asline sing gawe acara kan ora wong pendopo to. Ora wong Pemkab to iki asline. Kan sing gawe acara iki kan keluarga Yayasan Raudhatul Aitam to. Bupatine nunut. Ngene iki kok sampe ora nambahi sangune Habib. Rawaske. Apa maneh sing ceramah moyo ngene iki? Ini kira didongake sama kepireng piyambak to Habib kalau oleh ndongake Pak Bupati pripun. Lho coba sepelekke lesane Habib beda karo cangkemmu. Sapa ngomong cangkemmu dhewe? Yo padha nek aku mek sampean padha cangkeme, tapi nek Habib sampe mbok cangkem-cangkemmu tak antemi. Beda nek diamini jamaah sakmene akeh kok. Pak Bupati yang ngerti kok. Subhanallah, luar biasa. Ya, monggo. Ya, Pak Kapolres silakan. Selamat datang Kapolres yang baru. Siap, enggak apa-apa Pak Kapolres. Nek Kapolres telat enggak apa-apa. Allahumma sholli ala Muhammad. Pas Kapolres datang, saya pulang. Posto. Jadi, Pak Kapolres izin ya, saya agak ke sini. Silakan Pak Kapolres.
Selamat datang. Ya, kalau boleh kenalan ya. Saya tahu beliau pangkatnya mesti Ajun Komisaris Besar Polisi. Kapolres Blitar kelasnya ya AKBP. Levelnya sak ngisorku sekarang. Oh iya, insya Allah nanti tanggal 18 Oktober saya bareng Pak Kapolda Bintang 2. 18 Oktober besok insya Allah saya bareng Pak Kapolda Bintang 2. Irjen ini kan lagi melatih 2 ya nanti mudah-mudahan segera dapat bintang. Jadi guyumu kok ora enak. Didoakan tugas Polri berat, apalagi di tahun politik pol-polan leh menggelitik. Ya, gini tugasnya berat karena Polri itu urusannya keamanan, kalau TNI urusannya pertahanan. Nah kalau Habib ini urusannya serangan. Ya nyerang potonganmu sing gagal-gagal. Yai manut Habib. Paling enteng kan? Makanya kalau kiai-kiai sepuh dulu, habaib sepuh dulu itu mengajarnya pakai konteks allamal insana ma lam ya'lam. Mbah Yai Soleh Darat Semarang, Allahu yarham. Itu kalau ngajar ngaji simpel sederhana. Lek wong saiki ngarani ngaji model opo ngono. Ming sithik dilagok-lagokke nang kakeyen Fatihah. Mulang ngaji ngene. Salat duhur patang rakaat. Dadi semuanya duhur salat pirang rakaat le sekawan Bayi. Oh iya bener, muga-muga barokah Al-Fatihah. Terus kene mulang. Salat asar patang rakaat. Kene asar salat meneh pirang rakaat le sekawan Mbah Yai. Oh iya bener, muga-muga barokah Al-Fatihah. Ngono nek mulang dilagok-lagokke. Diteruske. Salat maghrib rakaat Mayat maghrib srengenge suruh kae salat meneh rakaate pira le 3 Mbah Yai. Oh iya bener, muga-muga barokah Al-Fatihah. Bisa apa? Salat isya sesuk wae ya le ya. Kok nek kokean ndak lali wis dhuwur asar maghrib isyae sesuk wae. Saniki sakmene wae muga-muga barokah Al-Fatihah. Wonten niku santrinya hebat. Punya santri namanya Hasyim Asy'ari. Akhirnya jadi Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari mendirikan organisasi terbesar di Indonesia ini, Nahdlatul Ulama. Mbah Hasyim Asy'ari ku kiai sa-Indonesia, murid Mbah Soleh Darat. Ngajine terima salat duhur patang rakaat. Muga-muga barokah Al-Fatihah. Punya santri lagi namanya Ahmad Dahlan. Kiai Haji Ahmad Dahlan niku nggih santrine Mbah Soleh Darat Semarang niku mendirikan organisasi Muhammadiyah. Jamaahnya akeh. Dadi wong hebat, tokoh pergerakan, pahlawan nasional, punya organisasi yang jamaahnya besar. Ngajine ya mau salat maghrib rakaat telu. Muga-muga barokah Al-Fatihah. Punya santri lagi seorang perempuan, hafal Quran 15 juz, ngaji kitab tafsir suratul Fatihah tenggene Mbah Yai Soleh Darat. Setelah khatam ngaji tafsir suratul Fatihah, menulis buku yang judulnya Habis Gelap Terbitlah Terang.
Siapa perempuan itu? Ibu kita, putri Harun. Subhanallah, baru tahu ternyata nama asli Ibu Kartini itu Harun. Harun namanya. Raden Ajeng Kartini itu hafal Quran 15 juz, Bu. Santrine Mbah Soleh Darat Semarang. Ngaji tafsir suratul Fatihah terus nulis buku habis gelap terbitlah terang. Hebat. Mulane ngaji ngono kuwi. Al-Fatihah. Yo saiki Pak Jokowi ngomong Al-Fatihah, yo geger Indonesia rame mempersoalkan perkara Alfa. Wong ilat Jawa mboten padha karo ilate Habib yo ora iso to. Wah, aku iki termasuk Jawa fasih wis. Nek dibandingno karo Habib yo beda. Lho kok logat Mesir beda meneh, logat Yaman beda meneh. Ngono lho. Contoh. Nek Mesir ora ono qaf, qaf itu dadi g, qalbi dadi galbi. Kok lek nang ngarep ilang albi dadi ning ngono. Ora ngerti wong kowe on. Traya gombal. Lho sing penting iku lak metune teko ati niku to. Lek perkara fasih niku urusan tajwid, urung karuan diterima karo Gusti Allah. Sing diterima karo Gusti Allah iku nyambunge roh. Yang alamal insana malam ya Allah sampean zikir la ilaha illallah ngapunten golek. Anda berzikir misalnya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fasih bener, itu kaitannya kaitan tajwid, urusan tajwid diterima apa enggak karo Gusti Allah, ada asarnya apa enggak, ada dampaknya apa enggak, tergantung nyambungnya rohmu, nyambungnya hatimu nang Gusti Allah. Mbok anggap langsung la ilaha illallah mesti bener kok sih. Kok ngono kok model tahlilannya hampir ngene kok ibu-ibu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi bojone Mbak Ti kata tuang to Mbak. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Aku jenenge ketok wong nang pasar kok dhewean. La ilaha illallah. Lha iki jenenge tahlil ganda campuran. Tahlilan campur rasan-rasan. Ya padha to kowe. Kowe jaketmu tulisane GMC Jafar Mania Community ki ana rajae jin kok wedi kuwi. Lek kowe gendaan kowe misin-misine Habib kewalak kowe. Ini ki larang kowe ngene. Waktune tidak mengizinkan. Mboten perkara saking larise, sama. Mangkane beda di dalam dakwah, beda pula di dalam ijabah. Beda dalam mau'izah, beda pula di dalam inabah. Sehingga ada istilah apa di tangan siapa bisa berbeda dalam fungsi apa karena siapa. Tabeleni. Engkau gawe yang status. Ini ki mikire suwe ngene iki. Apa di tangan siapa bisa berbeda dalam fungsi apa karena siapa. Mulane tongkate Mbah Khalil Bangkalan dikeno nang Mbah Yai As'ad Samsul Arifin kon ngaturno nggone Mbah Hasyim Asy'ari dadi organisasi Nahdlatul Ulama. Tongkate Mbah Yai Khalil termasuk salah satu wasilah berdirinya Nahdlatul Ulama. Lek tekene Mbah Khalil Bangkalan dadi Nahdlatul Ulama. Nek tekene wong Kanigoro paling mentok ya dadi ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah. Luwung kuwi. Cek lumayan kuwi. Kadang gue golek otis.
podo-podo tekene, tapi di tangan siapa? Makanya sama-sama mau idohnya, tapi pengaruhnya beda. Sama-sama doanya, tapi ijabahnya beda. Makanya zaman sering ngomong, undur maqala wala tandur mangqala. Lihatlah apa yang dibicarakan, jangan lihat siapa yang membicarakan. Lihatlah apa yang dikatakan, jangan lihat siapa yang mengatakan. Iku yo bener, tapi yo kurang bener. Nek aku, lihatlah apa yang dibicarakan dan lihat pula siapa yang membicarakan. Bener apa sing diomongke iki najan sing ngomongke bocah cilik wong ra genah nek omongane apik cukupen manfaate. Bener kalau dari segi makna itu. Lihat apa yang dibicarakan, jangan lihat siapa yang membicarakan. Tapi di sisi lain, lihat apa yang dibicarakan, lihat pula siapa yang membicarakannya. Apa-apa robana. Lek sing maos donga kuwi Habib Ja'far. Kok nyantai. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wong nyambung. Lah nek cangkemmu. Wae apa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Mbok nganti intil-intilmu merotoli. Iso beda, ngapunten, podo-podo. Nek biyen ya Sunan Giri, Sunan Kalijaga, nembangi iki simpel nganggo pakem. Lerilir, lerilir, tandure usumilir. Iso ngislamke wong sak pirang-pirang. Tapi nek sing ler grup hadroh iki tergantung tanggapane piro. Lah nek Sunan Kalijaga ler-lere iso ngislamke wong. Mulane apa di tangan siapa bisa berbeda dalam fungsi apa karena siapa. Ya podo to, podo rengeng-rengenge. Nek sing maca ngene iki yo mau. Entawi sampeyan wis krungu. Nek wis kena Nisa Sabyan. Larang. Padahal yang mau terima. Ngono tok. Larang. Lah nek makane Kiai Sepuh subhanallah duwe barokah, duwe karomah. Bener Pak Bupati marek bae, marek para kiai. Bener. Selamat nang gelem. Saya kalau ditanya, mata tahumu sa'at Indonesia, kapankah terjadinya kiamat Indonesia? Jawabannya, kalau umat sudah menjauh dari kiai, menjauh dari ulama, dan pondok-pondok pesantren tidak lagi diperhatikan, tidak diprioritaskan, tunggu saat kehancuran. Terus ini satu-satunya peradaban yang masih bertahan baik di Indonesia, ya pondok pesantren. Mulane kalau sering ngomong, tak nakal-nakali bocah manggon pondok, ini api-api bocah semua orang manggon no pondok. Ikan sekalian dari santri tuh, Oktober. Yo, bocah no pondok, sholat subuh, gelem sholat subuh, kadang dia dianggap nakal. Kenapa? Soalnya gak jamaah. Wes sholat subuh, tapi gak mau jamaah, dianggap nakal. Lain anakmu ning omah, gelem sholat subuh, wes dianggap solih, wah. Tidak ada. Di pondok saya yang alhamdulillah nampung bocah-bocah yatim karo anak wong randuwe-randuwe ngono. Saya memang suka, saya pengen deket sama wong melarat, saya pengen deket sama anak yatim. Makanya aku nampung anak wong melarat sampai nampung saya yatim. Kula pengen dekat. Enak kumpul karo wong melarat kan ora ketara melarat.
Sama ini tak kandani kok wong melarat ini dikancani seneng. Nek wong sugih ra patek seneng dikancani. Sampeyan dolen nunggone family sampeyan sing melarat kok. Ya Allah, matur suwun sampeyan dolan rene. Iya kabare anak sampeyan sing gedhe kae wis kelas pira ngono. Oh, terus keluargamu sing sugih nang parano nang guyune angin. Nyapa mrene. Anakmu kabare piye? Wong sugih nek didolani iki sama ropo. Wedi. Wong sugih nek didolani wedi, mulane wong sugih gak kendel blas. Wedinan, makane omahe pageri rapet mumet. Wong melarat yo dagakan topon. Lah sampeyan ra ngel, tanggamu golek ana sing paling melarat sapa terus tengeri omahe. Terus golek ana sing paling sugih sapa tengeri omahe. Lah sampeyan tengah wengi namu. Ngono gene wong melarat jam 11 bengi, totok-totok omahe dibukake mboten. Dibukake kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, napa sampean bengi-bengi karo rene? Monggo-monggo pinarak mlebu. Renyah. Nah, bar kuwi terus sampean moro ana wong sugih tengah wengi ndodoken omahe. Dibukake mboten? Poklek drijimu. Tok-tok-tok. Rangaran buka paling sing metu kirik. Kandhane kok. Mulane apik wong melarat itu manfaate gedhe. Wong melarat ini diapiki cerita. Sampeyan kapan nabi ambil wong melarat gak suwe keapiane sampean umum tekan ndi. Nyapa? Wong melarat ini diapiki cerita. Kok cerita? Wong melarat iki kan rapote duwe penggawean. Dadi ceritane akeh. Wong sugih nek diapiki ra patek cerita, sibuk karo penggawean kok. Den kono kula niku bocah isu-isu ngepel. Nyapa le ngepel wae ditakzir bah kula dihukum. Salahmu apa? Salat subuh ketinggalan sak rakaat. Tuh, salat subuh jamaah ketinggalan sak rakaat. Kuwi nek nang pondok dihukumi nakal, dihukum. Ayo saiki aku pengen weruh. Wong kanigara sapa sing duwe anak umur usia SMP SMA sing esuk mau melu salat jamaah subuh nang masjid ngajung. Oh, nonton. Ya wis ngono ae. Waktune mboten nyandak. Ya semoga-moga di bawah bimbingan beliau. Lek nyontoh tetep nang Kanjeng Nabi. Nyontoh aja nang sapa-sapa. Nyontoh nang Kanjeng Nabi. Aja nyontoh wong jaman saiki. Wong iki mundak mburi mundak elek. Kanjeng Nabi dhewe sing dawuh, apik-apike golongan, apik-apike zamanku, apik-apike generasiku. Bar kuwi sak badane. Berarti generasi sahabat. Bar kuwi sak badane maneh. Generasine tabiin. Bar kuwi sak badane maneh. Tabiin mundak mburi, mundak elek. Kapati apik. Lah sampeyan nek nyontoh wong jaman saiki, berarti sampeyan nyontoh wong sing gak pati apik. Lah sing mbok contoh gak pati apik, berarti sampeyan yo katut gak pati apik. Lah nyontoh Kanjeng Nabi. Nah terus Kiai Habib bareng gopo nek langsung nyontoh Kanjeng Nabi. Lah Habib Kiai niku priagum-priagum orang-orang yang membimbing kula panjenengan, mulangi kula panjenengan, nuntun dan mengarahkan kula panjenengan kersane bener lek nyontoh dateng Kanjeng Nabi. Lho ngono wis terusne lek jamian. Ngapunten Habib. Kula ruksa nyuwun pangapunten nyuwun donga. Sajane nggih kepengin sampai rampung, tapi nggak aku sungkan nek ditambahi sangu karo Bupati. Jadi nyuwun pangapunten nggih wektale waduh jam 10 niki wis dangu. Sajane rencanane kula setengah jam menawi ngomongke mboten usah suwe-suwe, kersane mangke selawatane ndongane sing suwe. Tapi karena saya lihat jemaah sekian kayaknya banyak yang sudah merindukan saya. Jadi ya ngapunten yo fair-fairan ae iki yo ana sing jamaah CMC yo ana sing jamaahku barang yo kok. Ketambahan Beb, CMC tok yo ora ngira samene akeh. Ketambahan, ya kita saling mendukung lah kita. Lek meneng aja melu-melu wae. Lha niki perlune kan saling menunjang, saling mendukung. Iki umpama sing ceramah ora aku yo ora kebengene. Nyuwun pangapunten bandungane Habib bandungane Pak Bupati ngapunten sanget kula mboten saged nderekaken acara ngantos rampung. Izin Pak Kapolres, izin jenengan datangnya tadi terlambat, jadi dengan segala hormat saya mohon izin dulu untuk merapat ke Udanau. Nyuwun pangapunten.
Diteruske selawatane nggih. Diteruske ndongane. Kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora jelas, bingungke to. Mene ringkes teges mentet keringkesen niku ya gak bener, malah gak tata krama ringkes pokoke tangane ngaton donga singkat padat kaya sponsor sebut. Ya Allah, Engkau tahu yang ku mau. Amin. Nguyok keringkesen, Bro. Ya bener, Allah tahu yang kita mau. Allah tahu yang kau mau, tapi ya sebutno. Masa khawatir mau engkau tahu yang ku mau. Amin. Atau berdoa yang terlalu detail, terlalu rinci, niku kesane dikte Gusti Allah. Gusti Allah mbok dikte, Gusti Allah mbok diatur. Gusti Allah ngerti sing paling apik, terlalu nemen lek dikte. Donga nang rong winci. Bukan nom-noman kok ingin nikah. Jaluk bojo dan donga rinci. Ya Allah, saya minta kepadamu ya Allah, istri yang cantik, yang salihah, yang berakhlak karimah, anaknya orang kaya, yang warisannya banyak, yang hidupnya tinggal sebentar. Ojo terlalu rinci, minta istri ya Allah yang cantik, yang soleh, yang tinggi badannya 178, yang ukuran BH-nya nomor 52, isak piro sing diwadai, yang rambut galeknya ngerwel-ngerwel, dan yang bokongnya sasis. Yai Khalil ini kemudian menyerahkan tampuk keilmuannya. Tampuk keilmuannya Yai Khalil ini diserahkan secara keseluruhan kepada Yai Hashim Asy'ari. Harus mekno satu kate sama ketika. Kenapa? Itu tadi kalau Sayyidina Abu Bakar takon ini mana hartamu yang kau berikan? Karena ada orang yang itibaknya nggak ada yang kayak Yai Hashim. Dalam cerita Mondok waktu di Katemang, Yai Hashim Asy'ari itu menurut cerita Yai Asy'ari, menurut cerita Yai Samsul, waktu Yai Hashim Asy'ari mondok di Katemang itu tidak pernah ngaji, tidak pernah terus duduk mengaji di depan Mbak Khalil, itu ternyata tidak pernah. Yai Hashim. Tapi apapun yang dibutuhkan Mbak Khalil, ya siap. Mau ngaji, Mbak Khalil juga iseng kayaknya menguji murid yang satu ini. Yai Hashim mau ngaji, Yai Khalil mesti bilang, Hashim, nyaimu mau masak, lah gak ada kayu, cari kayu. Maka Yai Hashim gak ngaji, langsung pergi ke hutan cari kayu. Begitu selesai cari kayu mau ikut ngaji, Mbak Khalil iseng lagi, Allahu a'lam bis. Akhirnya gak ngaji. Yai Hashim Asy'ari mau ngaji. Tiba-tiba Yai Khalil, tolong nyaimu mau mandi air, ambil. Ya ambil air, begitu selesai ngambil air, mau ikut ngaji, Allahu a'lam bis. Sobat ngaji ini apa? Bahkan satu saat ketika Yai Hashim ini punya istri, punya nafkah, dibilang sama Yai Hashim, kamu kalau punya anak nanti laki-laki, bawa ke sini. Usia 3 hari sudah harus sampai Katemang. Maka lahirnya Yai Hashim usia 3 hari sudah digendong ke Katemangan. Bayi abang cilik. Tiba-tiba di depan rumah Yai Khalil, tidak boleh masuk rumah. Tidak usah masuk rumah, udah di situ aja. Hujan derasnya luar biasa, sehari semalam tidak boleh masuk rumah. Coba. Setelah itu suruh pulang, udah pulang sana. Kira-kira
kiai sampean penjenengan. Nah, terus dipangku. Ini disuruh di depan Pak. Jangan masuk. Kalau santri sekarang kiai dan itu. Karena apa? Yai Hashim punya prinsip. Yai Hashim gak mau apa? Gak mau ilmunya Yai Khalid. Tapi ingin Yai Khalid. Prinsip dasar pembelajarannya. Yai Hashim ilmunya udah aku gak penting, gak belajar apa-apa. Tapi ingin Yai Khalid. Begitu dingonoki, kalau orang Jogja bilang dingonoki, dibegitukan. Iya, sih tenang. Akhirnya apa? Tidak ada dusta di antara guru dan murid. Bersih. Begitu bersih program hatinya Yai Khalil, program hatinya Yai Hashim imbang. Ibarat hard disk sama flash disk, programnya sama, ilmunya syar'i. Di Bluetooth. Nah, ini menandakan apa? Rasulullah sama Sayyidina Abu Bakar, peristiwa yang paling muskil dalam kehidupan agama Islam itu adalah Isra Mi'raj. Ini yang paling muskil. Makanya kalau ini musim peringatan Isra Mi'raj, kalau peringatan Maulid Nabi aja gampang. Ceritakannya bayinya ada, dukun bayinya pasti juga ada, Hijriyah ada. Tapi Isra Mi'raj itu adalah rahasia Allah sama Rasul. Lailam minal masjidil haram minal masjidil aqsa. Semalam dari Masjidil Haram Makkah ke Masjidil Aqsa. Semalam loh ini. Lupa ontor itu kelompokan. Ontor. Ada sahabat yang paling jago numpak jaran. Belum bisa coba ya. Ada sahabat yang paling jago naik kuda namanya sahabat Qaqah bin Amr. Ini luar biasa naik kuda. Pernah terjebak di tengah permainan perang. Di tengah arena perang, 250.000 tentara Romawi ini lepas dari panahnya orang Roma. Enggak kena karena saking jagonya naik kuda. Kalau generasi sekarang mungkin kelasnya Valentino Rossi. Lalu itu butuh waktu 1 bulan lebih. Ketika dikatakan minal masjidil haram minal masjidil aqsa, ini logika siapa yang bisa terima? Linuriyahu min ayatina sampai di langit. Tapi sahabat Abu Bakar apa pakai nanya? Iya ya Rasul. Dari mana ya Rasul? Dari Masjidil Aqsa. Terus kemana ya Rasul? Ke langit. Ya. Enggak pakai nanya ini. Sayyidina Ali dari mana ya Rasul? Dari Masjidil Aqsa. Dari langit. Oh iya ya Rasul. Zahiran wa batinan. Makanya kemudian pengalaman spiritualnya Rasulullah yang namanya Isra Mi'raj yang dalam bahasa kiai modern disebut experience of religion. Ya, para kiai experience of religion. Ini syar'i. Makanya seluruh sanad thariqah kalau tidak dari kiai dari Sayyidina Abu Bakar ya dari Sayyidina Ali. Yang lain karena pakai akal. Makanya tidak masuk wifi-nya Rasulullah. Loh, makanya begitu perintah sholat masalah. Rasulullah Allahu Akbar. Rasulullah online kepada Allah. Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Bakar yang di belakangnya Allahu Akbar. Masuk wifi-nya Rasulullah. Lah yang belakang Allahu Akbar. Sikut temennya, Tuhannya kelihatan enggak? Saking susahnya menerima sampai kemudian dibilang ubudullah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yara. Ya udahlah kamu ibadah seolah kamu lihat aku. Kalau kamu enggak lihat aku, yakinlah aku lihat engkau. Ini yang ini kan kurikulum pembelajaran.
duduk kamu 3 tahun situ, jangan kembali. Jangan berdiri sebelum aku pulang. Kita nggak kebayang ya orang kayak Sunan Kalijogo itu. Namanya itu berandal loko. Berandal itu maling gitu aja. Loko itu kondang, Joyo itu sekti. Tiba-tiba sama Sunan Bonang suruh nungguin tongkat. Yang tongkat itu nggak ada yang nunggu juga nggak ada yang nyuri. Tongkat itu dari bambu, siapa sih ngomong sing dari yang nunggu juga nggak ada yang nyuri. Kelasnya Brandal Lokojoyo diterima jadi murid cuma nunggu tongkat. Kan sama sekali nggak bergengsi. Lu kalau rajanya Brandal kamu tak terima jadi muridku, tapi tolong perampok setapal kuda kamu selesaikan, siap kiai, pekerjaan gagah. Nah ini rajanya Brandal tunggu tekan ya. Ini kan jelek sekali. Itu sama dengan banser dari Probolinggo. Sama, tiba-tiba saya datang. Assalamualaikum. Oh iya, ada apa? Kamu ikut ngaji saya ya? Oh iya, kemana? Saya mau ngaji ke Banyuwangi. Tapi di Gunung Kumiter itu ada perampok. Saya kalau nggak lewat situ, kalau perampoknya ngedang saya, nggak bisa saya. Kamu kan jago lain. Oh iya, siap. Pulang dari situ pasti dia cerita, dia wafat. Kalau udah saya temenin, nggak jadi ngaji. Oh ceritanya pasti kemana-mana. Akan sangat berbeda ketika kemudian dia ikut ngaji. Siap ya. Apa mana ke Banyuwangi? Tugas saya apa ke? Ya sudah. Nanti kalau saya naik, sendal saya kan ngadep ke sini. Nah kalau turun kamu depin ke sana. Itu pasti nggak akan cerita karena ini pekerjaan nggak bergengsi sama sekali. Apa ini? Aja. Tuh. Makanya. Nah. Sunan Gesem. Cuma disuruh duduk itu 3 tahun. Bayangkan, cuma disuruh baca ya ayu ya. Ayu. Di Nurul Jati tak masih mending. Mata pelajaran 20 duduknya 3 tahun. Ini mata pelajaran cuma ya kayu ya koyum duduk 3 tahun. Saking ngantuk sampai keliru yo kayu yo kak. Yo. Saya ngantuk yo. Tapi syar'i juga ilmunya. Kenapa? Ini ada fase-fase orang mengikuti Rasulullah. Rasulullah jelas kurikulumnya sederhana. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah wa innaka la'ala khuluqin. Pokoknya asal nyontoh, lihat ini, tidak ada sakit, tidak ada prasangka apa-apa. Pasti kena syariat Rasulullah. Setelah Rasulullah ini kurikulum berikutnya, ini kan kurikulum kurikulum para ini standar. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu. Rabbuna Allahnya mudah, tsumma istaqamunya itu yang susah. Maka sekarang orang susah cari murid-murid yang bisa bertahan dalam tsumma istaqamu ini. Duduk 3 tahun tuh Pak. Karena duduk 3 tahun ya ayu ya payu ya manjing. Nah sekarang kadang duduk 2 tahun ya Allah, ya Allah, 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 ya Allah, ya Allah, Allah yo, keringingan, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, lama sekali. Jadi wong yo jalan suwe nih. Era-era itu masih ketemu. Iya, ini masih ketemu. Jadi maka pangkatnya jelas. Nah karena kemudian pendidikan ulama, pendidikan wali ini sangat susah, maka kemudian kita ini akhirnya mau tidak mau mengikuti kurikulumnya ulama. Lah kurikulum ulama itu apa? Ya jelas sudah enggak usah ribet di situ. Ini nama yang insyaallah min ibadil
Ulama. Ya kalau mau jadi ulama ya harus yang Allah diulang yang Allah itu aja. Biar telinganya mau dengerin tempeling. Menjadi ulama ini kan dikasih mas'ul namanya ya Allah. Maka kurikulum ulama dulu itu tempelingnya tepat. Itu yang bagus. Supaya apa? Mendapatkan ilmu dengan kualifikasi ulama. Yang ulamanya makrifat di situ. Nah sekarang kan masalah. Kurikulum yang Allah ini sangat susah diterapkan. Yaitu tadi salah satunya. Kurikulum yang Allah ini susah. Anak dikerasi dikit, lapor polisi. Melanggar HAM. Ya ini ibarat santan disuruh keluar dari kelapa, susah. Santan itu diparut, dipecoki, dipelano. Ini baru keluar santan. Saya ingat kalimatnya Makhrus Ali, Sidney John. Sidney John itu hafal Quran, hafal Sahih Bukhari Muslim. Bahkan Alfiyah Susang. Kalau kita kan Alfiyah dari dulu dari depan kalau Muhammadun wa Maliki yang madun bil akhirah ini buntut. Fathul Muin apa? Ya Makhrus bilang ini ulama tapi nakirah. Karena ini tidak punya masul yang namanya yaksal. Nah, itu susahnya di situ sekarang. Ini tantangan terbesar pendidikan pesantren adalah kurikulum ulamanya masih, pembelajaran keilmuannya masih, tapi menerapkan kurikulum yang susah. Makanya yang fa'ilau ladinahu nggak bisa rofa. Ya nggak bisa rofa. Gimana mau rofa? Wong gomah nggak punya. Tidak punya. Wah udah. Alif nggak ada. Nun. Beratnya luar biasa. Maka ke depan ini sebenarnya yang paling bahaya itu adalah krisis ulang. Negara juga campur tangan ini setingkat Polres. Kalau yang TNI setingkat Kodam. Ini penting. Jadi kenapa para ulama itu mendidik santri? Kok pakai dijewer? Kok pakai dijewer? Kok pakai disuntik? Jasad ini tidak pernah takut sama Allah. Tapi yang takut sama Allah itu memang basicnya rohani. Rohani ini punya basic taat sama Allah. Allah subhanahu qalu bala syahidna. Tapi kalau jasad kita terbuat dari dunia, dikatakan ini bibir, ini bungkus. Bungkus ini dunia, hobinya dunia. Tangan ini telok. Nah, agar ini naik, gitu ya. Bungkusnya diperbaiki. Ilmu mau masuk ngantuk ini tak ya ibarat pil itu kalau mau masuk kan mesti lewat mulut. Nah, kalau pahit ini gede. Ilmu mau masuk ngantuk, tepuk telinganya, ngomong juga tapuk lambung. Dan ini kan sebuah proses. Nah, sekarang tiba-tiba kalau ditapuk pok itu melanggar. Nah, makanya kalau di tempat saya nggak berlaku. Nah, tapuk kok nesu wong tuane tapuk sisa. Ya. Ini sistem pendidikan berbeda, Pak Polisi. Yang betul saya. Ini kurikulum ulama. Ulama itu membangkitkan ruhani untuk takut kepada Allah. Sangat berbeda dengan SMK, SMP. Ini berbeda. Dia memberikan pengetahuan yang bersifat ilmiah. Kalau yang ini yang dibangunkan. Makanya kalau ininya nggak bangun, bungkusnya nggak ditata, sangat mengkhawatirkan. Karena kalau sampai ulama tidak punya mas'ul Allah,
Ulamanya nakiro. Nah, ulama nakiro itu bukan yang Allah, tapi yang Allah. Sing wedi malah Gusti Allah. Jadi beratnya di situ. Ini beda kurikulum di pesantren. Pesantren itu ini yang dikeluarkan. Makanya lah ulama itu mbuh kapan lawas gelisih. Orang alim itu mbuh lawas gelisih. Mbuh apa ya lawas gelisih ini cepat atau lambat ini akan mendapat kedudukan ditaruh depan. Akan jadi mubtada. Mbuh kapan lawas gelisih. Lah nek mubtada kok nakiro yo mesti simpel. Kalau mubtada kok nakiro namanya mubtada maaf. Makanya sekarang karena mau rofa gak ada yang jangkep, maka sekarang dalam setiap event apapun yang dipakai adalah rumus i'rab. Nah i'rab itu apa? Oportunis. Taghyiru akhiril kalim takdirun aw lafdhun li amilin ulim. Setiap perubahan tergantung amil yang masuk. Makanya setiap pilkada, setiap pil semua tergantung amil. Ini fenomena kenapa tidak dhamma, tidak kempel? Mestinya kan kempel. Kenapa tidak? Ya karena nakiro. Nah nakiro kok jadi mubtada ya tidak bisa. Akhirnya jadinya milik i'rab maile dhamma tidak punya, ketemu jamak taksir mau apa? Tidak punya apa-apa. Ya wis akhirnya sudah apa yang ngurus i'rab itu oportunis takdiru akhir kalim takdirun aw lafdhun li amilin ulim. Semua tergantung amil yang masuk, semua tergantung kepentingan yang ada. Makanya menyatukan orang, menyatukan ulama itu susahnya luar biasa sekarang. Musim pil terutama. Untung nggak datang dua-duanya. Nah ini. Nah, makanya kita ini lahir di eranya ulama, mendapatkan ilmu sekelas pangkat ulama. Makanya kemudian Mbah Khalil kepada Mbah Hashim agar orang tidak lupa kedudukan kita ini hari ini adalah pangkat muridnya ulama, maka dikumpulkan dalam satu organisasi namanya Nahdlatul Ulama biar nggak lupa. Ini tepuk tangan sing bang.